Pak Yan. Pak Yan. Pak Yan. Ya, ya. Cak ngorta, lén-lén gitu. Mungkin. Ke masa belah-belah aja nih. Oke, tahu deh, cai. Lagi utang, ngelah utang, sing merasa ngelah utang. Pidan di tiang jaya. Warsa taluung tamu liu, makejang manis-manis ati. Ini Pak Yani ngundangnya basang isi. Nah, asalnya lu basang isi. Kang engké, cai. Kéné, peset lah, silih-silih né pidan, tagih-tagih sing ada manguliang. Jadi kéné Pak Yani kandel. Yén Pak Yani lah, jadi pang idang kan daring apa murid di jumah. Bang, téh nyilih 500 tali, Bang. Kosong berarti, Pét. Mas lalu mulan. Masih aja mulan. Kosong gratis yang pipis. Wis. Pidan tiang nu sukses di pariwisata ada tamu. Uang-uangnya dini ngalih, dini ngalih terus gitu. Jadi di sing ada, di monto ke sing ada. Sing ada kéngkénang. Sing ada, banyak tuh basang, mesti sedang kriok nih, dulu sedok basang tuh, idang basang sing ada kriok nih. Cai mulaan itu. Kéngkén mulaan. Bisa di cai nu. Kéné itu. Pidan di sukses ada tamu, Mbak, tamu pariwisata lu. Nah, dini kan lebih-lebih namanya apa? Uang-uang dini nambahin. Pidan. Kalen kéné. Bungut hidup. Sukses tuh, Pak Yan. Yes tuh. Ih, kaki kéné dini. Wah, luar biasa, deh. Kancut kéné apa bagus, Pak? Kén siapa nih? Wih, bagus, Pak, jadi. Kan, nyak seger. Waktunya yang gedang duur kuné. Bedadian, Pak Yan? Bo, mau pijet. Mau pijet? Men obatin raga tujuin tuh? Bo, bo seger. Raga nguning-nguningang masih jumah pang seger, Pak Yan, pang sehat sentosa lah gitu model. Kéngkén nih, kéngkén. Sing, wah, iseng ya, Pak Yan, wah. Kalau yang sing main, Pak Yan. Ini pasti kurang sap dan kalitan kan gitu. Sibuk deh, Cak Ido. Nah, kan biasa menghidupi diri lah. Pak Yan, ini waktu ini proyek ini tuh kan lancar, udah kilo masang gini, paving. Nah, man, ya gedé. Angwang musim-musim kéné. Wih, udah-udahan Pak Yan gajah, boy. Gitu. Pak Yan, murid kar masuk, Pak Yan. Kan demi masa depan, cara Pak Yan ngorang tuh. Jadi mayah jadi masuk. Mungkin ini keadaannya pandemi, pipis sing ngelah gitu. Dija men yang laku mulai, Pak Yan. Gitu. Nah, sing ya, mai ka kéné cuma curhat deh, Pak Yan. Oke, oke sih. Nah, mengidang bila mata ini dasa gitu. Nah, tambahang ja ané ugané itu. Kuda ngalih. Nah, kuda ya, Pak Yan. Perluné 10 deh, Pak Yan. Ngomong nih lu nih, beli-beli pulsa ya. Sisanya transfer, Pak Yan? Nah, yang transfer. Gedé nggak bekes ini. Ini kayuang lu kéné. Apa nih? Tuh kuluké ya mobilé Wih, nah, Pak. Wih, yang ayo, yang ayo, Pak. Nih, kéné ini sing gedep-gedepin, Bin. Apa bonsainé? Bonsainé. Ah, lu Bang Dawanan. Nah, mau, Pak, yang kerapat. Wih, rapat ini, Pak Yan. Wih, pang sukses terus, Pak Yan. Ya, ini mari demen ningali raga kéné. Nah. Ini langsung, Pak Yan, nah. Dulu, dulu sibuk ngai kopi yang langsung balik deh masih. Nah, sih. Nah, makasih, Pak Yan. Ya, ya.